night shift in Bivak. If I was young, I'd flee this town. I've buried my dreams underground. As did I, we drink to die, we drink tonight. Far from home, elephant guns, let's take them down. One by one, we'll lay it down. It's not been found, it's not around. Let the seasons begin to take the beginning down. Let the seasons begin. Take the beginning down. Popotniški festival Bivak, Italijanska vas, otroške delavnice, palačinke s marmelado. V resnici se že more. Popotniški festival Bivak na Poljanah danes! Popotniški festival Bivak, danes na Poljanah, recept Svetega Jožefa. Bivak festival. Popotništvo, novinarstvo festival. Pridite vsi na Bivak. Wake up your mind. Potuj, misli, deli. Gledaš, vidiš, ne vidiš, misliš, da vidiš, pa vidiš, da misliš, ne vidiš. And it ruptures the silence of our camping night. It ruptures the light of our night. Rupture the silence of our camping night. Rupture the silence of those afters of our night. Kaj delate? Skrivamo se pred policaji. Kaj? Skrivamo se pred policaji. Pogrešam. A je udobno? Malo razmislim. Okay. Letos že drugič sodelujem z Bivakom, z popotniškim festivalom in pa festivalom popotniškega novinarstva. Lansko leto je bilo super, upam, da bo letos spet. Za letos je tema Fata Morgana,
Se je pa to Morgana, ne? Ja. Zajebo sem. Še enkrat. Goodbye, bivak. See you next year, inshallah. Si videl, da je to? Ti si naš poganjalček.